Bubagrano khulum yapharo. Tei joto bai tongnai khajani tabuk tei bukhukno paiphlai paiphlai hambai. Tini thik chwng Bru Resettlement Camp Khasmaipara o kamio chwng phai sok phaikha. Tabok ani goribo thik 8:40, 8:40, horni 8:40 bajwi tongo. Chwng tamono phai sok phaio. Chini Khasmaiparani takhuk tei bukhuk songbai malaigani. Tei koyek dino je watwi patwi wngmani bagwi o parago around 13 families totally collapse wng thangkha, nok bai thangbaikha. Nok bai thangmani bagwi borok tini bai prai 6 din chini omo school building kaisa mamani, Khasmaiparani kaisa school building, dui tala building paidrop oro jaga borok shelter naima tongphaikha. Shelter nai tongphaikha, ang onek try khaikha kok salaigani bagwi oro jagago sorkari ni torof theke ba proshasonni torof theke chubachu khainani bagwi onek ang SDM bai kok salaikha, BDO bai try khaikha, chini thangnai SDM to prai totally 3 din switch off tongmani. BDO no line maya karon Omorpur pura twi ni bisingo lobjak. Haini bagwi connection, kebo bai connection maliya, kwcharma jora Ononto bai jogajog manwi. Ononto no ang advice khaikha, nwng nini rang puisa bai phano chari tongdi, oro jara jara affected borok rokno. Aboni bagwi ang bebosta khainai, SDM sahab bai kok salaijak hinwi Ononto no dagima bai Ononto tini bai 6 din bo arrange khaikhe chari tongo. Belai kheno hambai Ononto no bo. Tei oro jara twi dunai, your name is? Elijah. Elijah. Tei tongo chini oro kwbangma tongo leaders rok tongo oro parani. Chini jara leader tongnai borokno jotono paiphlai hambai. Tei chini nana biriso tongbai yang dadu tongo. Jotono affected borok rok borokno belai belai khe hambai. Tini ni o chubachu jehetu proshasonni level theke mungsa phano oro phai sok phaiya kho. Till now, nothing was reached here. Yes. Tabuk jora mungsa sok phaiya kho. Haini bagwi through media, I would like to appeal to the authority, to the administration, please to come and help them. Borokni situation belai kheno hamya. 6 din naini chaya nungya bahai tongnai borok. Tini ni haini bagwi chwng lama jehetu clear wngkha, chwng phaikha, ang nije as an elected member of Tripura Legislative Assembly, ang phai sok phaikha, ani entire team tongo, chini district ni president tongo, chini Kartik Jamatia tongo, Birbal Jamatia, tei Suraj Sinha Koloi tongo, Tunia Koloi tongo, borok uklogo tongo, borok phai sok phaijak, chini Debosi Jamatia, Khanang Jamatia, tei Prandon Jamatia, omo hai khe chini pura entire team borokno chubagani bagwi tini phai sok phaikha. Government no naisingwi chwng tongya hinwi chwng phaikha tini motamoti borokno twi botol 10 ta carton, omo hai khe chini alu, mairung prai 52 kgs, toktwi prai atta chata, thok, muri 10 kg, omo hai khe je nangmani piyaj, alu tongo, berma, thok, no romwi soyabin prai 10 kg rok wngnai. Omo hai khe je nangmani basic je requirement, chwng tini oro jaga o tubugwi borokno yaphai rikha. Chini mangpili bo nuknai, uklogo chwng berai rikha tabok. Hingke ang through media jara nai tongnai, bubagrano khulumwi yapharo. Tini chwng thik omo thai wngkha chini Paharpur BC office. Oro phai chwng sok phaikha prai 6:40 baji tong tabok hor wngkha. Twidu area, Ompi area, nini Nograi area, Tingoria rok. Tei oro chini relief camp tongma jaga. Gurimang gurimang chini Honorable CM tongmani, chini Honorable EM Kamal Koloi sir torok khe chwng borok bai pal khe gurima gurima bisingtwi yang chini Paharpuro chini leader bai kok salaimani bisingtwi sai mankha. Oro bo chini affected borok rok tong tongo. Tini bai khe prai 6 din wngkha. Totally Omorpur to twi kwcharo wng tongkha, haini bagwi phaini hwnphano phaiwi manliya. Haiphano ang leader, chini leader bai kwrwngwi tongo. Ang phaima khe phainai hinwi tini phaima kha, 6:40 baji tongo tabok. Chwng je mansak jora twi oro takhuk song tongo, oro prai sat jona tongo. Sat jona, asto jona tongmani, Homanjoy Riyang, Mogu Chandra Riyang, Anando Hari Jamatia, Gugai Jamatia tongo, Baikho Joy Riyang, Khichurai Riyang tongo, Binda Sokhi Jamatia. Omo hai khe prai aat jona borok, borokni nok huk pura bai thangjak. Borokni tongthai kwrwi tabok, borokni ri kwrwi, kasung kwrwi, chathai kwrwi, nokthai kwrwi. Omo hai khe birman nangjak chini takhuk aat jona tongnai. Hwnkhe borokno je mansa jora twi chwng chubagani bagwi chwng phai sok phaikha. Chini bisingo phai manjak phaikha chini tongo yang central ni YTF ni Sukhobasi Jamatia, vice president, yang tongo district president Kartik Jamatia, chini yang vice president tongo block ni wngwi chini da Sanjit Riyang, chini chairman tongo, VC chairman tongo, tei biyang ni chini phatar Uparjoy tirok no khobwi chini Notirung TW ni bo central ni chini madam tongo, tei yang ni bo haino hai tongjago. Chini bukhuk jwk bo borok jok sob somoi chini loge bo tongo, Maharaj ni loge bo tongo. Chwng borok hor kuthuk phano chwngno naisingnai tongkha. Hwnkhe belai khe borokno bo hambai ma yapharo, je mansak jora twi chwng Twiduni chwrairok bo teibo tongo uklogo, belai khe borok kosto khaijak. Chini Birbol Jamatia tongo, Suro Sinha Koloi, tei chini uklogo tongo Solomon Koloi, loge bo teibo tongo chini Khanang Jamatia, Prandon Jamatia, omo hai khe Deborsi Jamatia rok kwrwi borok gari o tongo uklogo kajak jotono. Chwng gari thaitham khe tabok jora chwng horo gurilai tongo, oro baglai o, oro baglai o, oro baglai khe baglaima baglaima tini haini hai pahar poro aat jona affected borok tongmani, je mansak chwng toktwi, alu, tei thok, piyaj, mairung 5 kg bag o dajak, omo hai khe je mansak jora twi chwng borokno tini phai chuba phaikha. Belai kheno hambai tei nai tongnai takhuk tei bukhuk songno mang koinai. Aswk chubama bai borokni jibon kolokma chwng oporwi tlangmaya, khulorwi tlangmaya. Hai phano ang lukurokno bo koinai, kwbangma jara chukjak borok rok nogo aswk tongyagwi chini takhuk birman klaijak, chini bukhuk jwk rok je birman klaijak, borokni gana o phai bacha phaidi kisa, norok phai kisa chuba khe belai kheno chanai, omo hai jorago chuba khang khe belai kheno hamnai hinwi ang norokno thani request khaijao. Ang saichung, nwng saichung kebo chubai maya, nwng tini waisa, bo khwna waisa, soni bokhorok phaiwi jono waisa waisa chuba khang khe borokni kom se kom chai banchi tongdrop. Aswk jora twi borokni suk subida manai. Haini bagwino ang lukurokno media ni bisingtwi ma koijago, jotono phaigwi chwng je mansa jora twi chuba lai kha khe belai kheno hamnai. Jotono khulumkha tei hambai.